Pamiarsa, sakadi sané kauningin, kantos mangkin Bali pinaka genah tetujon pariwisata internasional sané ngawinang Bali sampun marma indik kawibuhan. Nénten wantah warga asing sané oneng meneng ring Bali, suku saking dura Bali taler ketah maosang Bali pinaka rumah keberagaman. Baran Sano, pinaka silih tunggil anggota masyarakat perwakilan etnis Nusantara inggih punika Papua, sané sampun jenek langkungan 4 warsa ring Bali, sepisanan pinaka mahasiswa prodi S2, miwah dosén ring Universitas Cendrawasih Papua. Karel nureksain, Bali patut kabaos pinaka surga keberagaman. Daweg riin kantos mangkin, kakantenang krama Papua sané jenek ring Bali, nénten naenin katibén parilaksana kaon utawi diskriminatif saha sara. Samaliha, parilaksana saking aparat abdi negara taler nénten naenin ngamargiang pendekatan militer majeng krama Papua. Krama Bali taler ngwangiang ri sajeroning kawéntenan krama Papua sané jenek ring Bali. Punika mawinan krama Bali mangda setata nyaga kawéntenan punika kantos kapungkur wekas. Karel nureksain ring sajeroning ngrereh ekonomi saha informasi ring Bali, sampun manutin saking uger-uger sané wénten, taler saking pemerintah Provinsi Bali sampun sida ngamatehang parantaraning krama Bali wiadin krama Papua. Bali kajantenang nénten dangan keni pawasana kaon saking radikalisme, mawinan Bali miwah paiketannyané sakadi krama, krama dura Bali, pecalang adat saha pemerintah sampun nincapang karumaketan pasemetonan ring Bali. Masyarakat di Bali sudah terbuka welcome untuk siapa saja, sehingga hal-hal yang berkaitan rasis di Bali sama sekali kami tidak ketemukan. Pisan punika, manut akademisi sané sepisanan pinaka dosén Hukum Tata Negara Unud, Jimmy Usfunan nyobiahang, negara miwah Pemprov Bali patut nambakin ring sajeroning pamargin sané kaon majeng kesatuan bangsa, sakadi pawasana kaon ormas sané wénten ring Bali, mangda sida ngrajegang Bali sané ketah kabaos rumah keberagaman. Suku saking dura Bali miwah krama Bali pinaka pahan saking NKRI. Ketika ada orang atau kelompok masyarakat yang melakukan suatu tindakan persekusi atau kemudian sweeping yang mengarah kepada persekusi, datang beramai-ramai untuk melakukan suatu intimidasi secara psikologis kepada sejumlah masyarakat, dan apalagi dengan mengeluarkan kata-kata rasis, maka itu adalah tindakan yang harus diambil sikap oleh negara untuk menindaklanjuti secara hukum melalui prosedur hukum. Jimmy Usfunan ngewehin, pungkuran makasami krama Bali mangda nincapang rasa waspada ritatkala ngarepin hoax sané menggah ring media sosial. Rauh mangkin media sosial pinaka silih tunggil media propaganda ring sajeroning angga sané nénten oneng majeng pemerintahan, malarapan antuk ngwedarang hoax saha provokatif ring media sosial, sané sida nangiang konflik horizontal miwah vertikal. Gung Krisna, Bali TV.